Qullarneri malikkaanni 2 meter 33 missaanniissoq una. Qanittunnguugaluarpoq. Aajuna sungiusaasuata aappassaaneernissaminut suut iluaqutaasinnaanersoq nassuiaappaa siunnersorlugu. Ai, qaangeraluarpaa. Una portussuseq isimmissaguniuk eqqerlugu etsinngornissaminut qanittunnguussooq. Periarfissaq kingulleq. Massakkut takuneqarsinnaavoq Alaskaminngaanniit piareersarpoq. Isimmitseriarneq siulleq. Qaangerpaa. Siumukajaaq pissikkami. Aappassaanik isimmitseriarneq. Ai. Tassa taamatut uneriasaartarneq portussitsimut ajoqutaasarami. Kingulleq. Yes, attorpaa. If you're just joining us, this is a junior female 1-foot high kick. We are down to our final two athletes. Again, we kindly ask you to silence your cell phones so they don't have an unfortunate ring or text message come through. Also, feel free to take pictures, but please make sure your flash is off. Again, we don't want the flash to go off right when we're trying to jump. Then this is our junior girls 1-foot high kick. Tassa marluinnanngorput pissittaartut unammisut. Malinnaanera ajussanngippat 2 meter 38 missaani killipput. Ungasilaarpaa. Niuminni nukii qummut pissinnermini atornerisinnaasuugunigit talinilu qummut igillugit tassami nassataritilluni. Suaq meeraqasik. Angusinnaavaa. Taanna qummut pisseriarnermi eksplosiv taanna atorlugu tammeriasaarluni pisseriasaarluni eqqorsinnaavaa. Qanittut pissinnissani misilittarpaa. Talini aamma qanittut atissanerai dommereeqataanikuupput angitinik inuusuttunik nassuiaappaa. Ammulortuleernani qummut. Cell phones on mute, and if you're taking pictures, by all means, you can take pictures, but no flash, please. Talini qummut igissagai ammalortuleerinnagit. Minutsi. Taava 2 meter 38 missaa. Aatsaat malinnaanera ajorsimanngippat qullaqattaarnerani eqqunngitsoorpaa. Massakkut aamma Alaskaminngaanniit uunga portussutsimut marluinnanngoqataa piareersarpoq. Tassa nassuiaapaa qummut pississasoq siumukajaanngitsoq. Yay! Siullermeernermini attorpaa. Taamaasilluni etsinngorpoq. Tassa taanna pissinnermeeqqaartutut qummut pissilluni. Ateramik oqitsunnguamik isimmippaa 2 meter 38 missaanniippoq. Neriuppunga tassa kukkunanga. Paasinialerpaa massakkut qanoq portutigisumik portulissanersoq. 2 inches qummut oqilerpoq. Tassa 5 centimeter missaani. 2 meter. 43,8. 2 meter 44-nngilaq. Imaassinnaasoq rekordiliisoq takipallalaariarlugu. Paasinikuugakku una uku pappialasat rekordigineqartut pinikuusakka nutaanngitsut 2012-imut killitsut, 2014-imut unamminerit rekordiliinerit ilanngunnikuunngitsut. Yep, like that. You got it. Rekordiivoq 2 meter 29, massakkut malinnaanera aatsaat anngippat 2 meter 43, 44 missaanniippoq. Ai, suameerakasik. Nassuiaappaa qummuinnaq, qummuinnaq. Siumukajaanngitsoq. Isimmitseriarneq aappassaaq. Qummut. Tassa taanna Alaskaminngaanneersoq Madeleine Koe. Pingajussaanik isimmeriaanissaminik piareersarpoq, siunnersortippoq. Ajugaareerpoq, itsinngoreerpoq, nammineq aalajangernikuugami qullaqqissasoq. Alasua meeraaq kaseqqinngitsoorpaa. Eqqunngikkaluarlugu kisiat itsinngorpoq. Taamaasillunilu one foot high kick inuusuttuaqqani naammassineqarluni. Tullinnguukkumaarput sled jump. Taanna sled jumpi Alaskamiut pinnguaatigivaat. That concludes our junior girls one foot high kick. Did you guys have fun watching? Hey? Awesome. Awesome show. Unammiffissaq piareersarneqaqqaassooq. Taamaas piareersaanerani kissasserneranillu uterfigeqqikkumaarpassi. Qujan. Unammineq unereersoq kisianni misiliinermini eqqeraluarpaa. Always happens, eh? Ay, ay. Now we're gonna get ready to the open sled jump. Clean up around this area first, sweep it out. Sweep, Sanet. can see, we're clearing the floor. We're gonna get our sledges built for the sled jump. Our open male, open female are getting ready to start. There are 10 sledges that are lined up, spaced. That's why you see pieces of tape on the floor. The sledges are spaced 55 centimeters apart at the base. 10 consecutively in a row. Athletes get three attempts to jump as many sledges continuously as possible. They get three attempts to get as many sledges as they can. Inorak. Inorak. Kan du give mig 2 minutter af din tid? Ikke lige nu. Det er i orden. Okay, Junge. drop out, right? reason, they cannot. As they come to the end. Not shuffling feet down. Timer's erasing. Timing. Scorekeeper. See it, aim for the middle. Like, you can't see it now because remember we said aim for the middle? Just aim the middle. It's okay, you touch this. But from here down. And then your momentum changes. Yes. So in the middle, that's where if you notice your stuff is going, correct yourself. Okay? Correct yourself. If you're going too forward and it's too fast, then pace it down. That's where you correct. But you'll always, it depends, it really does. Like if you come out too far, it is tough, right? So if you come out too far, right, take a breath, stop, turn around, and reposition yourself there. And if you bounce, okay, listen. No, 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 no. You cannot, you have to stick with your feet. You ground, you're done. And we went like 16, 15. What? No, this is the big one. 20, yeah. I did clarify that. You're staying? Okay. Olivia! All right, thank you for your patience. So we got the sledges made and just going over the rules with our officials. Open male, did you come see Alma and Michelle? They're gonna get you lined up so we can make sure you're in your order. As you line up, though, you'll need to make sure you're lined up off the court. Okay, so come see Michelle. We'll get you lined up on this end. Senior ladies, open ladies, come see Max and Wayne. They'll get you lined up on the edge of the court. As I said, this is the sledge jump. Athletes get three attempts to hop as many sledges as they can. There's 10 consecutively in a row. They are spaced 55 centimeters apart at the base, covered with a hide. Whenever they're ready, the athlete will start hopping over the sledges, keeping their feet directly underneath them. They are not allowed to shift them to either side or doing kind of a split. Their feet have to stay under them within their shoulders. Must be a continuous hop with no pause in between the sledges. They also are not allowed to gallop or shuffle their feet. Idea is to hop as many as they can continuously. Once they jump over the 10th sledge, as soon as they land, there's a timer on each end. That timer starts their time as soon as they land. You'll see the athlete do one turn in one motion and then take off again. And they have 5 seconds to do that, to make that land, turn, and start again. 5 seconds on each side. Faults would be if they kick their legs to the side or do the splits, they exceed that 5 seconds, they gallop or stutter while they're hopping, or they displace one of the sledges. They move the sledge ever so slight out of its position. They can touch the sledge from their knees down as long as it does not displace the sledge. Three attempts for the athletes to do as many as they can. Tassa massakkut unammissutilivaat atuarpoq sledge jump, tassa pingasoriaq periassapput, pingasuarfiit pissaartaartussaapput. Taasoorperiarneq ataaseq, tassa sapinngisamik amerlanerpaat pisseqattaassapput, taavalu soorlu quleriaat pissereeruni isuanut 5 sekundit periarfissaasarpaat illunik saanissartik. Taavalu pisseqattaarnerminni niui sanimukanneq nikeqqusaanngillat, tassa pissinniarnik niui qummoqqissaaq, seeqqutit qummoorlugit taava tukkaami taamani ingerlarusaannaavillutik, unikaallartusaanngillat, toqqaannartumik ingerlaassapput. Equallappata dommeri takugunikku unitsissuaat. Taava Yes, tassa amerlanerpaat amerlanerpaaniarsarissapput pisseqattaarlutik sanimut, niutik uunga imaattoqusaanngilaat, tassa siumuinnaq pisseqattaassapput sapinngisamik amerlanerpaat, taava pingasoriaq periarfissaarlutik pisseqattaarnissaminnut. Taava aamma soorlu triple jumpimituupajaa imatut toqortaaqqusaanngilaq, titik, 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 taamaalissanngilaq isikkat, tassa ataatsikkut ingerlarusaassapput, tuk, tuk, tuk. Ja. Tusaaqqammerparput inatsisaasut taakku sled jumpimik qarsittaarinermi suut piumasaqaataannersut. Tusaasinnaasannik allannguutaasimavoq seeqqumiit ammut uku qisivit attorneqarsinnaapput, taamaallaat piumasaqaataavoq uku qisivit attorneqartut nikisinneqassanngitsut. Taava russit apersulaarakkit ila inuit pinnguaataanni pisseriaatit allallu pinnguaatit tunngaveqartarmata assigiinngitsunik uumaniarnermut imaluunniit ineeriaatsimi iliitsinut isumaqarteqqaartaramikkit, taava akippoq russit taakku pinnguaateq asuli pinnguaataannaaseq imminut sammisaqartitsinertut unammilleqattaarnertut qasujaatineqqusaatut tamakkuninnga pinnguaataaseq. Taava taakku malugisinnaasimassavarsi russit taakku pinnguaatigimmassuk inissarujussuarmik atuipput inuit pinnguaataanni allanut pinnguanik sanilliutissagaanni, soorlu pakassumminnerit, one hand reachikkit assigiinngitsut inissamineeqqamik atuisarput. Taava takorloorneqarsinnaavoq taakku inissamineeqqamik atuisut persersuarnerat nalaani sila aniffissaanngikkaangat, piniariarfissaanngikkaangat imminut aliikkutareqqattaarsimassapput pinnguarallutik. Taava una allaanerussutigivaa russini inissamik atuisaramik. Taava aamma ippassaq unammissutigineqarpoq triple jumpi. Aamma taanna illuikkaanni qammakkanik naammaneq ajorpoq, soorlu pinnguaatigissallugu. Tassa taanna allaanerussutigisaa malugisinnaavara.